Se bhór géadfáilt isteach an Tráchtaire go dtí Páirc Glenisk í Craobh in san Tulach Mhór. Cléthe ceathrú ceanna semánaíocht de Laighean 2024 agus sin ag súil go mór leis an gcaimhlint idir Uibh an ar an áitiúil agus na cuairteoirí líse. Tá sé ina saoire amach an Green Tíreachtach amach an Páirc ar aus an domhan agus slú mór a bailú isteach an cléthe ortha sa Tránóna áit in san cluichí Laigheanis an dúis na bútóirí an sa Tránóna agus tá ag súil mar derm se le caiimhlint úntaach. Tá sean sa going má se súla chaf chun ceangar na fórna a bheith dul chun Páirce agus tos nóid leis an bhór an áitiúil Uibh an cúigur déag céine ránathe ón gluthe Durnach bin gona Uibh agus darnón galamh agus líam Mhór ag tosnú sa cúil agus lína lán cúil láidir ó sa cóir le Rory Kelly, Ben Miller agus James Mahan. Sa lína lechúil Uibh Trónóna Donald Shirley, Brecon Cavan agus Tur Gainan agus anna chumas atá bhirte lár Páirc dómh Colin Spain agus Cathal King. Tá tosathe den chéad scothá. Shane Rigney, Dan Burke agus Conor Doyle sa lína lethosig agus an son sa lína lán tosig istig. Lee Kavanagh, Barry Egan agus an fear contour to Gashtig sa cúnge ó Kilcormac Killachi Adam Screeney. For an Líse agus for an láidir rana ag Damien Cartert an cléthe ortha sa ríist hí réamh bout agus bu gona Chonchúir agus an uair chéana ríist rana Broken O'Reilly hosnog sa cúil agus cosantóirí láidir ó sa cóir ríist Dermot Dooley, Cathal Cuddy agus Kieran Flynn. Carmen Cogan ón Cuddy agus Tom Cuddy sa lína lechúil agus a ríist Bert Anna Bhatha lár Páirce, Cody Comerford agus Conor Fitzpatrick. Tosathe maithe ar an dáhéamh Seanóna de Laois, Ben Deegan, Ger Quinlan agus Tommy Brennan agus an lína lán tosig leis stigans an Jack Breen, Colin Byrne agus Stig sa cúnge Cormac Byrne. Má se Gacrad Olaf don cléthe ceathrú ceanna sa Tránóna mar derm tá slú mór ag bailúisteach a reinfa san seachtán trasna agus anna chu daoine seasta híos fúnge in san Green agus iad ag súil go mór leis an gaiimhlint an. Dar nó Anna agus sena haí ag na fórna se thuir chéile castar gona bhí chéile ag gluthe ceannis mionóir Laighean gá bhliain ó hin cadémar caimhlint bhí ann agus slú a bhí ann don ócád ag a deire thug Uibh an lá leotha náda fethe héine gona náda 30 agus an chéad craobh mionóir ag Uibh in imimecht gá bhliain agus fethe agus well go de raig an sondí craobh ile éireann agus ó thaobh an iarn fé fethe bhíidir gluthe ceannis an héireann an ára agus ruch an lá leotha gona chorcaí agus an lá bhanúachtar ag corcaigh dó fethe dó gona 30 tá chud mhór imirthirí thnáis ar an bhórin a ríist mbliana agus iad ag súil le dul chun ceang a dhéanamh go mórtas Laighean ar dúis so le gasa siad súil chun ceang ar aon ceanna sa cluiche. Dar nó im mbliana in sna cluiche go dtí seo well an chéadbhát gona átha clíomhúidir in 8 gona dó 40 Bhí cóscóir an sanna Uibh leis an galamh. Cléthe cheart bheith búta in áir scuileidir an galamh go maithar neis sa cléthe agus críicne sé ar cóscóir nád a 50 gona héine dóigh agus dá bit ceann san búta bheith is dúr 30 cléthe Laigheanis ach tá ihe agus lá sa reis agus cléthe breise an sa Tránóna. Ar dé bheile cailún láidir an chéad lá ag líise gona cail chuinnig sé 40 gona héine 30 agus an son cóscóir le Loch Garman 8 gúlín déag an taobh agus an son in san réamh bhauta cléthe ceathrú ceannis thugad ar an lá leotha 9 gúlín i riad agus cail dara dó 90 gona náda 60 má se na fórna réig agus olibh sé fear cail dara Matthew Redmond tá bhaile na fadógan sa Tránóna agus slua mór daoine fós i bailú seach tríd na gataí ansá ar seach nóna atá áling ar fad 7 géim díag Celsius ní minic atá sé sin feicithe le seachtaí beaga nús ach tá sé going an sa Tránóna agus sin beagnach olibh don árán náisiúnta ansá i Páirc Glenisk í Craobh. Dar nó á clia agus Loch Garman na Páirc Farnell sa cléthe ceathrú ceanna seile agus tá cail chuinnig agus an gaiileh ag fanacht in sna boutaí Laigheanis hena féin. Céimh ag lotha sin níd na ceistena beag freagraí a going díomh Tránóna beag ambreise agus buliéiric ag tastáil caithfar na fórna scarún Tony Chélan sa Tránóna fanna bíd na libh go dtí go meid an buile deirnach ansá i Páirc Glenisk í Craobh agus sin olibhanis don árán náisiúnta árán na bhíon.
Se tá gacradalmh tá ag súl go mór leis an gaibhlann Tráchtaire áling slú mór istigh agus an áit in san cléthe ceannis an dúis dus na bútóiríonn so Tráchtaire sé fearmach an son beag lís ag immert ó héamh na lámha cléisteach tú taobh na lámha deise agus an greens na súla an green sin íseal go maith tá se gárá leit an so Tráchtaire be sé díon dus na himmarthirí in san chéadleach ach go háirid an réiteoir fear Céadaoin Matthew Redmond Geolah a réig ag fnachtaí go méid gachtain ins na háiteacha chuí agus an son an slitter caiteisteach agus céad seileadh an son ag líis an fear leabhar Páirce sin na Cody Comerford Mac cofada le Jack Breen imar maith a heisiú decretíis sin na gáilteach a rion le hí Fhailí seileadh bhúcan tar neis go leor ganmh mar barciúil me trasan níos túisce a sí cruúig a ganmh go leor an countson ag Barry Egan Hí Fhailí teachtar neis sin fear leabhar Páirce sin ag Colin Spain Countson in Mehestaco, ó Spain agus túsúnta ag an bhuair an áitiúil. Níl 30 second caite agus sár cúlín ag Spain. Pas cliste ó Barry Egan amachtaí Spain agus an iar an áitiúil sásta a bheith clár na scór. Sin pocamach Mary Glís, go ríiste sin búte ag Uibh Fhailí agus deisir scór an Countson a tactaisteach ag Shane Rigney. Well, gá chúlín luach agus ní lómad caite. Fán Uibh cinnte agus fán scórála ar Uibh Fhailí Tráchtaire. Se na háchtach lís socrú seach sa cléthe agus méid cléthe maithbuing an cummart an taobh lína tá fear an slitter agus a bhuilige me haran lína an son beag an puck sleasa ag Uibh Fhailí Mián son ar Cormac Hogan ach ag an deire an puck sleasa le bhetócha ag Colin Spain ceann garad ach próiseach ag an deire. Straach sa spás hís agus a ríist an lán tosí sinna Barry Egan iling géir go maith an Countson tá sé stigla sé cad é mar cúlín ag Barry Egan iling Haribh ag géir amachir Dave Lína agus cinnte Uibh Fhailí tosna ar lús lasrach Dacrtaí an son ag líis lámh a legantar an slitter fiú agus stad seo agus Uibh Fhailí teachta ríist an fear dhéimse an cúlín Barry Egan Plucht ystig an son agus géir teachtamach tá cahal codí. Ag deire tríd chun seileadh Colin Spain ystig an slitter fáchan na dhí gáfach agus Cody Comerford de lís Dacrtaí an son áfach agus tarnáise Conor Doyle. Siar hain Uibh Fhailí agus bagolach bhfuil fear breise go geall leis amachtaín taobhsa Colin Spain a ríist for sé cúlín níos túisce an céad cúlín tá tarna ceann in isige ceir cúlín ag Uibh Fhailí agus ganach gá nómad agus 10 second caite. Tú splódrach ar fad ag fuair an Leo O'Connor an seo. Nis ruitheann ag tastáil ó lís chun cuasaí a hocrúd ófach tá Uibh Fhailí lán ábalt an Countson a smachtú agus a teachtamach an son tá Brecon Kavanagh. Countson glanta seachtaín fear contarteach sinna Adam Screeney an sé seach gona líise in chun Joseph McDonagh Mainse agus 8 gólín aige tá an chéad count Tráchtaire ag Adam Screeney agus cethir imar éagsúlar clár na scóir Uibh Fhailí Hanahéin. Som go méid lís gur cuasaí bhfuilú síos beáin mar an a scóirna take teomh ag tús na himmarthe agus idir fád cúicán de cúlíní go dtí seo ag an bhuair an áitiúil. Leis cad in freigirtá ag líis well go dtí seo clúdach má siar an son ag Donald Shirley. Bheith an lús atá ag Uibh Fhailí Colin Spain gá chúlín luach aige. But go dríála sé ceann eile níananig fad na talún ach an ceann son ag sciúr tríd an son seileadh cumad nó tá sé me haran lína tá Barry Egan dír clasmod an lína an son gus an puck sleasa ag líis. Háling an Greene eiscint an sás Tulach mhór agus ag fécinn de trona getí slú a dína fós a balúisteach an son agus níos mó dína in san seastáin ag seasamh híos ná mar tá hail ag fécinn is atá an Greene an úsáring an tá agus begáin den vitamin D a tastáil ó chuoine ag an stad áiris a puck sleasa má agus goháin maith an son sa lár ag Cody Comerford líis ar an ansaí ag Dacrtaí brise tríd agus dí heilehú maith an son ag Uibh Fhailí. Seachtí Conor Doyle. Blochán má déint an son áfach ag Cormac Hogan. Tá sé sin mí gleachach hí gúling isteach san 8 an son ag fearlíise agus cilíonn sé sin go méid buile séir ag Uibh Fhailí agus deis an séú cúlína chaimsún sa Tráchtaire. Tá siad das réig a teach trasan chun a Countson a Hogan.
Lynn Dennis Mhór an orthu tá Céadaoin go le caite tá cúlín ar chlár na scóracha. Agus an builis ar seo ar an líne cúig féidir agus seasca. Leis ceanta le cór beagcuithe níl Mhór an in oirir le Tráchtaire ag an stad áirithe seo. Ach Adam Screeney ó bhuilis ar an ceann son díreach ar an spotad óh tá cóirí sort na Páirc aige gan ceist. Tarna ceann ag Screeney Tráóna. Agus fiú canach cúgnóma caite solas an lé oscailt idir na fórnan seo. Leis Cormac Hogan ar Nasty Hogan. Rud a hastín ó Laois ná scór agus teachta in san imir beáin gháil maithan son ag Ger Quinlan. Haragúling Quinlan an ceann son a dolisteach sin iarach má hastig sé sin uathe. Ger Quinlan an son gháil úntach Haragúling Sárcraíoch an son aige. Nád a séile nád a hain. Tús má scórálan sa Páirc Craobh. Is sin ceann son a ríise Tommy Brennan. Carrick tasnálan son ag an teire an réiteoir agrah Calís á dhéanamh ag Lee Kavanagh agus beag an builis éir sin ag Laois. Is caithfidh Tommy Brennan dul siar cúpla céim. Níl sé hain chun an ceann son a Hógant agus ag an teire fágadh sé fé Ben Deegan ó Cam Ross. Greens na súla ar an sos chéadlach ach tá bhuiile mata cumán bhí sé Tráchtaire Ryan cléthe agus tuairn gur chuig 8 as 10 ar an trasnán dó. Ní hé seán ceannas fásta le tosnú áfach seo iarracht Ben Deegan. Iarracht down, Will Crinnes, tá sé casa beagán níl seach sa Céadaoin. Agus ag deire teachta machchan son Tráchtaire dí Fhailí. Agus glanta ríis, trasna machchan son go dtí Dan Burke. Burke le Shellah, fécint an orda, an scóráil go magadí seo ag í Fhailí agus é sin ar aus an down an son ag Dan Burke. Lóribre déanta go cinnte hebh scórála dem mar níl aon rud a mithir straight Tráóna ag í Fhailí. Ceann maith le son ag Burke. Dacrtaí an son áfach ag Cormac Hogan ismachú tá sé gaithe go deire. Rinn siad pell chum maith Laois dar nó agus an ceann ciáilte raig seachún Laois. Seach go fada le Ger Quinlan ach a ríis de cosantóirí déanamh dóhan gon ansaí eile a bhrise nó a stadar feag tamlín. Na Clipperton son an réiteoir scuile leis beidir go leir go sé litir inis. Clippert. Í Fhailí go deire. Idir fáinach ach blocáilte agus tá Calís fechan son ag an réiteoir agus an builis ar amach ag í Fhailí. Story on dáhéfik ferre go géir ar chuirsaí ar nó Leo O'Connor Harnash ceannas ríistim líon ar Uibh Fhailí agus an son ar Daveile Damien Carter ceannas ar Laois ceann sa tócasteach sa cúne Gírig well tá tróró Laois ann ach tá sé methe thar an líon an son agus me an puc sleasa bhábhar Uibh Fhailí. Is beidir go treála sin ceann son a chuiristeach Imel na Céadaoin. Gan son teachta seach ó Colin Spain. Spain go sciúil go halíonnta an tríú cúlín aige. Ordíirt an son aige. Agus an fearras bar sin tamach a ríiste ag Uibh Fhailí. Brú go cinnte ar Laois ag tús na himar an puc amach sin gan a bheith úntach ach ag a deire tá Shellah acu ar éigean. Garrishes tríd an Lawrence onto Jack Breen. Carrick tastáil é blocháilte go deire I bróg ar deireach de Laois agus a teachtain son tá Diarmaid Dooley. Dooley fósta dul tá Carrick tastáil decrtaí an pass a thar túig an son agus Uibh Fhailí an slíéigeanta déanamh dóhan é sin a stoppa. Decrtaí áfach é sin a glanna agus ag go deire ar rion le teachtamach agus ceann sa séide ag an réiteoir. Puch taobhlín I bhábhar Laoise agus sé Ben Deegan a thógaigh.
Trasan an cool an Countson ag Fhailí gumpord in slíiste an son. Tá siad socra fud na hátan son anna immert anna hiiscint agus glúiseach well Calíisian son hí mis gribh Calíiste an son ar scríní ach an rhetoric scuile leis ní bhaid bhain rééis gan son. Shelfer Nation son ag Tommy Brennan. Líise taachtamach brúan son an rhetoric scuile leis Garrett an Lair Cody Comerford in ish. Sitter fág in na dhíige ach ar an tairn Eric Bailethe agus ar nastí Jack Breen. Breen ar an Dave Lína Gaulish, dí halafú Haran Lína ach ag dura ag an puck slasa ag líis agus siad bheith sásta go shelf a có den ómad cata den ómad anna bhar ar fad ach féch an scór sin 8 in aige hain líis I driblód against that shot. Sin cancel of tóca ag Ben Deegan. Buile má gan of glory Hurling agus ag taiste leis comá ag dura. Well an cancel cailte ag Fhailí be ceircamach sé có hí shelf a có Har Nation son ag líis Deisian son ag Tommy Brennan é sin ag taistil agus leistig den chuile. Scór mahan son ag Brennan ach ceann gur ceart a bheith glanta in áíire ag Fhailí. Pocamach maran son ag Mhór. Ar dé bheile clúdach maith ag Diarmaid Dooley. Fhailí tridan son tre Barry-Egan. Congert an Lína ríis tá Páirc lehan go maithan sa ach tá muid Congert an Lína. Deisian son ag Lee Kavanagh an Count son áfach ag Casa agus an chéad iirta tá mithir stray ag ceachtar dis an taobhann an Sao Tránóna. Fada an scór mar bhí 8 in aige dó. Sin Pocamach le teachtó broken O'Reilly dar nó bhí sé sin Páirc an 2022 nar castan fór na gcuine chéile ag Míchéal Laighean. Agus Countsa good arnas ag Fhailí. Begáin Culleach an son ag líis agus seansar scór eile. Chríoch maithan son ag Shane Rigney. Ceircamach sé sin ibre Haraig in áíire ag líis. Sin Countsa tríd an Lair oscailtí. Tá sé sásta tarfeh Coolín Cody Comerford na Mhór ag fearr tastín scór. Tá sé chlár ag scór maith ag líis. Tá sé ag marachtant ar fíor bheagán shelfa in áíire. Agus táachta dómh má sé cúpla scór mar sin a ghaimsú. Dúir chu níd hain chamád in san imir. Seachún a ríis líis. Míchéal sin Countson agus an Prabba do le bhábhrí Fhailí begin puck slasa go ríist. Agus ag cuiineh é thugna son Colin Spain. Trí cúlín aige gá ceann ó nimmert ceann ó puck slasa agus anna hús ag fearr Kilcarmach Cilachi go dtí an Countson gan a bheith úntach. Ach sciúrann sé fad na talún amach for le Conor Doyle. Tá leis an son shelf a chamád. Is Donald Shirley águr ar Nancy. Ross an son a contastic tá Cathal Cuddy. Cuddy dénta go maith ná an cúlaí Haran Lína. Níl tá sé cuid ar náise ag Fhailí. Dígras an immert Howland son ag Kavanagh ach ag dura an Mhór ará se. Me begáin déanaach teach súscúmh ach bhí sé sin dulta Haran Lína agus beag puck slasa eile ag Fhailí agus ceann mar tóca. Ní raidir Uibh agus ag dura shelf ar náise ag líis. An crut agus an legan tamach a bhad níos fearr go dtí seo ag Fhailí. Tá seansan is sé Colin Byrne. Pass gan a bheith úntach ach in slí an Tyreen Lowe shelf ag altar Ashley Byrne. Dín taobh sodin farcanis. Ó an Countsa Road agus Cinto Prabba agus Haran Lína puck slasa eile ag Fhailí agus tá mis rád an Páirc seo lehan go maith go leor deisina ón na taobhanna i dtí seo Tránóna. Clúda go leor siar an son ag líis agus Countsa na seachta leir go leor shelf ag Cody Comerford. Na súla pointe den Countson. Nummer begáin scuilte ón dáhéhanis pass agus shelf glán tucha an son ag Fhailí. An caiid ábeidir treis titan begáin ó héh Fhailí le cúpla nómad nós treis tús spódrach.
Barry Egan Agur Nunsi ach ní duine ná Jory Ishtig an. Ach Brochen O'Reilly Farfort Lísha. Agus é gur ag churmach cófada le Jack Breen. Dint go half an son ag Fhailí agus tá sé bogad go mar isteach fada le Shane Rigney. Ach ag idir léid go maith Cathal Cuddy. Anna cha idir an vertical trasan son Tom Cuddy inis. Mhór Dave Lee na squealing sé le híreacht ma Cuddy é stochtí love and Coolbara. Lee Mhór Den of Dohan. Fi sé Farag Agera sin nis Shakung Donald Shirley. Fhailí Ruher Maha Yenavik Shirley. Third fe Coolín é Hain Shirley sin ag casa áfach. Tarna counter stray. Fi sé gur chur hard trasnánach ag idir foríl. Agus dígur ní ag lís stoch ag fiasú Shakung ón Cuddy. Son dín taobh trasna go dtí Cormac Byrne. Tá lo gwynnig a dinner, hyrna sy'n lawn tosí sians ag Colin Byrne yn Townsaw. Agus na mwyr sásta, sia Coolín Mahelan son ag lís. Dígur ní ag tá siad cinnte teach seach san immert. Scór mahan son ag Byrne. Son Iber Haraig agus Fhailí tucht bout one eile sean son Will Callish tag a cinnte. Elaine Keston son Callish Gailte ag Dermot Dooley agus better make fucklig and Ray Tor leis coma. Nod an eye gonna nod Cahir. Coolín atra ach seantanis ag Fhailí is na churmach. Dí sé a ríist agus nu ceart McDacherty. Moran and Canton a Hroru Haran Trasnon screen a hog a ríist tá Gá Coolín Gotí seo trónóna ceann ó nimmert ceann ó bhuilas éir agus níor ceart gombeach dacrat ar be an ceann a chur Haran Trasnán agus an fear spár sin a bhéadú ríist. Adam Screeney. Seanna clachtathe díreach Haran spot a dubh. Nád a de, gona nád a Cahir. Sgan deisna ag an dáhéimh an ar cúil gotí seo. A cuitas na Coolíní on dáhéimh aus and down Shakung Lísh. A ríist puck slasa, an ceann son a dul bháver Lísh ní 18 an Laighean ta áitiúil. Ach ní fiú bheith ag argóint leis an mhuir híos tan cinenne dénta. Agus ní mó ná sásta. Tá an Laighean ta áitiúil mar dermse. Banistóir Fhailí an son híos ag fearisteach. Go géir ar chuirsaí an ceann tóca agus Fhailí go mar ríiste tacht. Shelavan son ag Screeney. Ó nimmert an Carú Coolín ag Adam Screeney. Is féidir leis scóráil fudfad na Páirce. Léin sin cléach chomá. Lís tachtach bát one agus ríis táló his sin a chumad. Sin marach an contour to commands on Cody Comerford. Glochal mad into ríiste Fhailí. Agus bulas éile, gus thar sin deisiile Adam Screeney. So ag fécintar lísfuil an chéad lá fuair léis a ceart gona cail chuinnig sé ceirte go gona héna trídeag ach tá spántas a bhd níos fearan son a gona Loch Garman. Crichting ar cóscór 8 gúlín díag an taobh agus an son sa réimhfáte. Clé ceir cenis an láb an uachtar i gona cail dara dónáideag le nád a séideag. Agus mail ceir seachtainna ón gluthe dearnach a bhí ag Fhailí agus is sin mar chóscór leis na Gaillimh. Tá seantanis ag Adam Screeney. Gan stad seo tá 7 gúlín atra agus Screeney ag leir Coolín ifir 5-2 hain tá sé chláirthe a réigen gur gádas na mhuir fécant agus sin 3 scór níos sa chéile ag Screeney. Agus Fhailí ag tarint ló, nád a dóigh, nád a Cahir. Lís gur rudéigent a dhéanamh chuní a Hair Internationals an cléthe. Dul chun ceann a dhéanamh Conor Fitzpatrick ach a ríist puck slasa. Nád a beag den amach bhfuil cúgna sé ceang feicethe ón taobh seo agus well tá banistóir Líse ag argónt leis an ceann son. Bhí banistóir Fhailí ag argónt leis an ceann eile, tá sé sinna mithir stray. Cúpla botún panúsach mar sin dénta ó héobh seilbh a chailúnt ag Fhailí be díma ortha sin ach ag deir clúdach maithan son ag brecin cefna agus ra sé ar nás cófada le Lee Mhór. Cuinnigh an Greens súla hí sin blochán má dénta son ag Tom Cuddy
agus Laois Tachtanis, Cuddy. Coolín ag tastal agus ag deire áfach tréis an obair crú géanamh. Cé ceannar straight an ón ag Laois. Blochailma an crinnes gan a bheith aige don iireach sin. Ceantar na tucht gan é nóíocht an éair. Séir cead ag Fhailí Fhailí sin na smachtú sa seacha fada le Barry Egan. Tá sung sa drimfuta ag Egan agus tuchaigh Adam Screeney trasna agus déadfa é scríomh síos ceau leis agus stad seo leis an crinnes atá an bhar óg so. Adam Screeney, bout one eile, Coolín go dtí seo in san chéad leathaige. Deis eile agus an count a gan a bheith có-ard agus cuime sin, tá sé cláirithe. Coolín eile son an séú count ag Adam Screeney, ceithre Coolín is sa chéad linne ag Screeney agus cílín se sin, gúlann bhearna sin síntamach. Dí né Coolín agus solas an léach oscailte gcónaí atra. Ón Cuddy is a tacht. Pasmachtaí Tommy Brennan. Mhór na himar sean seálta, seach chofada le Conor Fitzpatrick. Féhrú, pastach Uibh, seansar scór an son ag Jack Breen ach ag deire róghard agus éasca de Liam Mhór an count an a smachtú ríist. Leis Mhór teachtamach. Dar nó heh cuasaí peilide, is bra leis na cúlbáirí bheith himá. Anis an count sa Turlington áil contorteach Screeney leis seileamh tá sé blocáilta Corach an talún go míid leathaach an son gan éon cheist agus beg bulas éir an bharchéin inis tá sé gortathe tásúla gom nach bhfuil gortú róg an it tá sé go meirigach a teachtarnáis chuig a héin ach go ríist seileamh búta go maith an son iste aige ón boch a teachta seach ón cúlbáir Liam Mhór Screeney an áirde seileamh aige Calís an son agus beg bulas éir eile éasca aige. Tá sé cearcolóir, blochis go tócar Póirc aige. Agus cearcaach sé nniúil an count an ógan seo an count is fosa tránón aige agus níor cearcaach strain dá leidir an count an a chur Haran trasnán agus bearna degú lína hoscailt an sá tránóna. Ag na chur an lína fihiméidir. Adam Screeney go dtí seo tránóna tá sé cúlín tá sé tart fé cúl! Ó, stop ar an lína! Well, déanta go maith ag Laois an son, shrial sé an cúl, ach ag a deire, bhí Laois lán dúisehead an count son, agus an count so glanta. Fair play to Laois, bhí in an núiseach de stig den count son, mar shrial sé cúl, orag a ríisiil, agus bulas éir inis, ag na cuairteoiríonn sa tránóna. Is a gom bhfuil Leo Conor mór an sástal sin tá go leor amla le dul sa cléthe. Ach, stochen nor vín tú stig leat éananig sa gimmar go má mar tá Screeney. Friel sin cool. Ar éon cumma, leanamí leis sin nimmert. Bulas éir ag Laois. Tá mlónú dheim siad ar scór agus sciúrann an count a chumán. Bout bhain eile agus ní bheith puc sleas a going. Tá seileamh ar náis ag Uibh Fhailí. Teachta seachan son ó Colin Spain. Trí cúlín más a céad le, Screeney inis. Berts na sáil air, Tráchtaire fiocha, tá sé gar an tarna iireach sa cuioineh ar pas a hart, ag a deire tá sé, fad na talún an pas tucha. Rá de bhirt, ó tá Calís an son, híl mise. Híl a réitor ag scuile, agus Laois tré Tom Cuddy, teachtamach an son. Mar bheoh etfel batáil tá síos an son, seileamh ar náis ag Uibh Fhailí, deisir scór, an count an áfach Count of Garrett ní dhéananig ag a deire Haran trasnán agus scór maith an son ag Dan Burke tarna cúlín go siúd tránóna. De gúlín glán athra agus cumann amach a fiú agus stad seo ar Uibh Fhailí. Rach go bhain Laois cúpla scór go mar. Ó, sár go bháil an son ag Cormac Hogan de Laois. Súla buinte den sléir feag second off ag Brennan. Dacratí brise haar Laoir Páirc in áíire ag Laois in san chéad le agus Uibh Fhailí glán an uachtar futfad na Páirce. Colin Spain a ríist.
son Mad Lastig. Ag screeny. Sin alianta. Skilden Hétsko. Ag Adam screeny an seach do gúlín ag a siút Tráóna. Dead fa teach an fécintar lá in ní lé. Cean a mán ha Mhór an léineh. I Fhailí ríist. Cean son léite go mai Cathal King. Cean chuir síos ag garbisteach an son agus beag buile sé eile ag Adam Screeny. Agus ó héh líise de well. So an rud a bheith gúthaigh an stad seo ná na seomraí feiste se bhaintach. Screeny ríist, tá sé tris bheith crain go maith seachas an buile dearnach gur thug sé fé an cúl. Ní dún gur dríála sé éanaí ach an ceann son a thróirú thar an trasnán Screeny ceann maithil an son aige. Tuchtú gúlín aige. Cúiceang ó bhuilí séire agus doséin cúlín glán atra. Cernóid go an fácha in san Céadaoin. Céadaoin go dain ina raibh únéireacht glán ag an bhuair an áitiúil. Seachas churscóir níos is rís ag líis. Tá Fhailí glán I gceanna Screeny ríist. Pasta chuig an son. Táirg an lán tasí Barry Egan fé dhéon scór an cean son ag Hurling garad brúiste an son ag líis ach clúdach maith Cathal Cuddy agus seans go teachtamachtaí Tom Cuddy inis. Maintar Cuddy ó Camras. Águr announcí Colin Byrne inis for se cúlín manís luúthe ach ríist dachartaí seilbh cumad agus far mór dearn seaca cúig seachtaáin géad an seilbh Tráóna ag Fhailí agus dachartaí ag líis na scóir na bhaintach. Beidh puck sleasan is acu. Tráóna áling Greenver an sa Páirc Glenisk I Craobh agus Loch lenta well be sheets on sauce leis an tuair go dtí seo. Ag am golóir le dul. Ceann son a teach seach ó Ger Quinlan. Tá sé blocháilte ríist agus beidh puck sleasa eile teacht ó líis. Leis fág sin ceann fé Ben Deegan. Chud go mar puck sleasa den chéad sco ón dé bheile ag Colin Spain a chuaig cairn trasnán. Agus den amach gur sin an rud a hasí nó Ben Deegan í nó ní énig. Fad na talún, go fad le Ger Quinlan. Brú a gcónaí teacht ó Fhailí an ceann son. Well, seach sa ád chuntúirte go stig. Smachta an son ag líis agus deis ar cúl. Agus tá sé neadathe sa líontán. Cormac Byrne go deire. Agus scór a heasta go dóirte ó líis. Ní bhaid tú am níos fearr gáil chun cúla aimsú. Críoch maith an son ag líis. Agus scór a bhí ag tastáil go dóirte. Tá cúltach an son. Agus ceistena an son fé cosint Fhailí. Ní bheith siad mór ansásta le sin. Nis ar an dé bheile, Dan Burke. Brisisteach. Sin freagra maithir an cúla tá géalta. Tríú cúlín ag Dan Burke Tráóna. Agus an imirt a dul ó ceann na Páirce. Sin puck amach. Taobh sut an Páirc ach a ríist beidh puck sleas eile going. Fós de gúlín idir na fórna. Cúil sin ó Cormac Byrne. Anna háachta ar fad. De líis chun dóchas éig an tartómh dul seachtaí san seomraí festis. Go dtí seo Tráóna tá an iarán áitiúil ar leibhéal eile. Se chun Conor Doyle. An cumán an order fad be Carta buí an son seoráilta ag Tom Cuddy. Bhí an réiteoir ar an spotte an son tá Carta buí nochtathe Tom Cuddy imime seach an leabhar an réiteoire agus céile ag Adam Screeny le teachtamach an ceann son a hógant. Is tá blog a misca tócar board le scéil an son ag
Screeny agus a tróna tegal gomata sé beidir 7-8 díag Celsius an green fósa going an sá agus 3 second do gan am fáca in san chéadla í Fhailí ar a sábhín so Screeny 10 eile agus seans get far portion a bhéadú a ríis díra Karen spotted of ní dhéanann sé darúd go minic beidh nómad amháin dam cút of gort má se ag deire an chéad lehan so in san Tulach Mhór ach tá bearna ana bhór idir na fórna féicear sin mar scóráil 8 gúlín díag in lethúir cligamánaíocht an Mhór an méid sin se chuí Fhailí ríist Lí sé glóir bula séir ach ag deire leanan an imirt réitir chungat an imirt go dtí seo tróna spás a sigan son ag í Fhailí agus ag deire an lantasí Barry Egan fós adul blocáilt an son agus ag deire bróise sin amach i bhábhar lís agus iad teachta glóir scór ríist Cody Comerford 3 second fácathe be frála ho scór eile chlárú rih séad na fadóige ag lehan chungat an lína dír comád leistigh ag Conor Fitzpatrick Brú an son an buntáiste á táirteach an réitóir agus beidh buile séir ag líis agus an deisdéirnach in san chéad leach. Beidh seansachá fiorna sin leidú go dtí 10 gúlín beidir. Ar an lína 5 beidir go 60. Agus bendíg an hógaigh. Gan éon scór fós i chéad leach. Frális is sin a chaharú san ráidir sé seachtaína seomraí festais. Greens na súla ar an sás Tulach Mhór. Is sé cleachta rih réin is seo deis teachtasteach an son ó Ben Deegan nach an count son áf ag casa ar dheis agus ar fóríl agus an réitóir ag lurg an tlitar an sin an adóg lahama sétantá i Páirc Glenisk i Craobh Tá iarán áitiúil ar a sábhín so tá sé ag imirt arás an dam 8 gúlín déag atá ag í Fhailí chéna cethir ag líis an so ag an rise fannig íling búg feintín chéad lethe teacht agus action ile an tarna leach gan bhail.
Páistí óga ag gimmert agus nachúnta sin cuiinó siad ar cuairt sa Páirc Glenisk Craobh Iomána agus ó haibhann cléide bhfuil tá Fhailí in áit anna bhathair fad éon chúlín dia chun tosaigh ag an rise te gur dheimse le Laois tre Cormac Byrne cúil déanach insan chéad leach tá difriocht suntasach ináíre idir na fórna sa Iomána agus ag deire am fós tre an ómant amant le dul amach go bhfuil Fhailí ar chaidán beidir níos tíir de go cinnte ná ag éala chóirchan sa Iomána. Substitution of the number 18 are really places number 10 Ben. Harry mar son an tahrúdéint ag an rise ag Laois Ben Deegan tris an farcha ágant agus Aaron Phelan takeisteach ó bhaile an chuisleán ina áit siúd. Rúar ar an Fhailí an cúgur dia céine is a hoscan cléithe níos luatha. Cansa ag an bhar tháinig isteach ag an rise Aaron Phelan. Clippert immerthóiríonn son ag iarragan slidir a gáirdeach réadtóir ag fearra go géireann son ag ar teachtamach tá Ger Quinlan. Deachirtí a gáirdeach an son ag dinta go maith Cormac Hogan. Ibre thráigeann son Carrick tastáil céináid gur féidir le Laois dul Shellaveh Brennan a caiilte Harnashig Tommy Brennan. Níl aing ann chun carú ag ar aíonn leis an pass a thart cofada le Jack Breen ach blocáil má déint an son ag Fhailí agus Breen driblódach aíonn lotha éáil Harnash agus pastí Ger Quinlan slitir dul ó dhuine go duine an son ach tríáil le Conor Fitzpatrick cúlín ach é sin lag ar héad na lábha cléan tríú cena me thir stré ag Laois. Fhailí Dín taobh hault an farc tá Conor Doyle ní léon chamáin aige agus ag deire tá cabhar ann agus smacht agus Shellaveh Harnash ag Fhailí dín taobh sod an farc. Sin sciile ríiste Adam Screeney chuir sé ort haspántasúig sa chéad le deisir scór eile ach an countson ag casa agus an tríadóir well dhéiteach sé botúna ana bhanis sa ríis an countson ar stré trí iirecht caiilte ag Fhailí chuma. Sé countson ag bogad go mar ach ag deire go leor deis agus hamann son ag cúlpáir Fhailí lí Mhór sin na smachtú agus chuirmach a fada le Donald Shirley. Council Gearhamach an son ag Cathal Cuddy. Brewan son, ní linn Calíise Dern réitóir agus ligan an imirt leanúnta raigan tá. Leis beáin níos fearró Laois be frá lo cúpla cúlín luach a gáilt in san tarna leis seans ag Tommy Brennan fad na talúnach an council well an tá leotha ibre isteach an son agus Shellaveh Cormac Byrne for sé cúl sa chéad le tá sé fósa dul Byrne tá an tarna cúl ag Cormac Byrne. Urchar isteach sa líontán gá cúlan isis ag fear Vanisher Laoise agus for sé ceannig deir na chéad lethe ceannig tús dar le agus níl freigrigh na cosantóirí go dtí seo chuna súil a chamád anna cúil ag Cormac Byrne. Is spreagaigh sé sin Laois cinnte agus a bhaidir cúpla cúil nó cúlíní eile a chur lei sin. Is Harnash in St. Immert, and Bjarne Harnash the 8 gúlín. Now the hockjeg le Doa Cahar. Oh, tá gúlin cruig fight an son ag Tom Cuddy agus an réitóir agrah sé Míchéal. Sin begáin díon bhí sé idir bheirt híl mise teachtamach ach an réitóir níos chun carta a bhronne Tullamore Vanistóir Fhailí se tá an carta buí bronta agus na Vanistóir Laoise be carta ó tá carta darg aige. An Carter Darganish, Precosús ag Damien Carter. So I'm going to make her isteach in san seastán. A sé fós an Dave lína ach bhí an tarna cartan son agus begar an farcar gágant. Se Carter Dargan son ag Banistóir Laoise. Tá fear Fhailí Harnash ar na cosan son beag bulas héir agus ag Adam Screeney. Ach an rud nach chuilúngi inis éiscint ná an cléiteach tasí mar ní gát amont má feice Iomána. Tá bulas héir ag Screeney tá
Ní Cavna go bra agus th nasir na cosa agus tá banisteoir líise in san seachtán ag seasamh ag fécanisteach. Leis an ceanta chuna bheith gard ag scríní ó droch ceann eile a gá ceann caiilte ceann gur thug sé féin buile seach sa cúil a stoppach agus an passion am her stray at léit go maith an san ag cosantóirí Fhailí. Well, se chun Cormac Byrne a ríist bhfuil cúil eile in san bhar céine thá ceann aige tá passateach dúig an son agus blocáil má déint an son ag cosantóirí Fhailí teach amach an son Cathal King. Go leor ó líis an son agus becercamach sé Tom Cuddy fé mar atá. Pas gard a gan a bheith úntaach a ríist i broiseach an tarnéireacht a ón Cuddy. Fad na talún. Tom Cuddy go leor shelf again so trónónach an ceantan an ordas an air. Greens na súla ar na himreóir ag léite go maistigh ag James Mahan. Ach pas gan a bheith úntaach agus lús an clébéidir treis titim ó thaobh Fhailí de. Cormac Hogan ag tríal ar chúlín agus sáiríireacht an son ag líis. Well, sin cúil agus cúlín ag líis in san tarna leach agus siad thar bheith sásta freigra maithe sin. Ceann gard an tamsa ag Fhailí. Se chuing Shane Rigney. Se gá chúlín sa chéad leathan ceansa de chamáin an cúlbáire ach Haran Trasnán ag Shane Rigney. Scór maith an son ag Fhailí. Céad scór starla ag an fuair an áitiúil. Líis feic ag an réitóir an son, bheith sé sin a bhábhar líise. 8 gúlín atra ríist. Leis sin cancel a bheith tóca ag Cormac Byrne, well tá sé gimmert go maith trónóna tá rá cúlaimse aige. Ceann ag tús an dair le ar rás ar fad orachar. Agus lús úntaach sa bhar chéine. Illing gear go maith áfach an ceanta. Agus go dtí seo níos mó scóirna tarna le ag líis an ceanson ag casa áf agus tólam. Dír clasmod an chúil an son cearú ceann ar fóríl ag líis. Má sé Conor Fitzpatrick treis an Páirc gágant de líis. Agus se chun a ríistíad. Tá clé ard begáin in san tarna tréimhse. Dachart in son áfach shelf a comád. Tá sé ag tréad agus ag tréad an áíire sean san son ag Cormac Hogan sin gá chúlín ag Hogan. Agus go dtí se an lámh an uachtar sa tarna le ag líis. Seacht gúlín as ríist, a bhaid líis cúil eile dhéanamh sé anna cléide mar tá siad níos fearga cinnte sa tarna treis a rás an sin Jack Breen ó búise go maith an son ag Tráchtaire Thnáis ag líis áfach an tonadí atá díreacht agasteach sin ag Justin Duggan ach léite go maith an son ag Rory Kelly Duggan ag tréad Kelly géirí ag gáil Thnáis cumá le Tráchtaire an réitóir Matthew Redmond ag fearg a géir ar cuasaí Colin Byrne is sé géir ag gáirteach ach ag deire Fhailí teacht amach le shelf. Ó, sin fadála go in na hellh an son agus ag deire líis tre Aaron Phelan fad na talún brú teachta seach an son an immert town go maith agus ag géir teacht amach an son tá Tráchtaire ach tá buile séir búte an son aige agus reintim marthirí chur aithnar chéile gúling a teachta seach an son. Bhagus sé seo fé scríní na bhfuil sé Roada ón gúil, well, ní don bhfuil sé duineh slí amach go fólín. No, níl sé chun an ceantan a hógant. Cuma beáin búirt ar aig Leo O'Connor an son agus hí gan bhar an caiid an chéine in échar sa bhí in san chéad le seachún deisinis ag Dan Burke.
blochail má déanta ríiste líis agus tád níos fear starna le ceantan na teachtamach ach róáda agus ag deir ann chun éhhalú tá Tráchtaire Bert mar rawe ag deir seachtaí Dan Páirc agus é sin blochail de ríis dígras an immert líise in san tarna le dí seo Tror carán na ggéirige sin na gháirteach tá sé cá fear leir Parkinson Cody Comerford Harnasty Comerford Gyrge Corstach dís an tosach obair le déanamh acu Stiganson Cormac Byrne Clúdach má siar an sanna Fhailí agus deise go teachtamach ó an ceantar leabhlaáilteach ag deir Tráchtaire le seileamh gainan a rúthair má go bhfuil Colin Spain trí cúlín más céad leige cean contúirteach i dolisteach an son ach ag deir clúdach má well beagnach dechartaí ag líise sin a gháirteach ag deir tá sé có agus beáning contúirteach Atlanta ag deir an son Ciarán Flynn Tarn Iirecht, Shelvan son ag deir Quinlan, féhrú atá Quinlan. Ní Fhailí ag trid. Tá sé có. Éon rud a teacht éascad an dáhéamh sa tarna le ach ag puck sleas eilehing bhí go leor across sa céad le ag ceann eilehing. Ceann son áfach i bhábhar líise. Nád an aideag go na dó sé agus éon nóid díag catas tarna le ní le cúlí na bháin ag Fhailí beag dímag cinnte orthu le sin agus cúil agus gáchúlín an sonar Dave ag líis. Nes seileamh Harnasty an bhór an áitiúil. Cuoinnig go bhfuil an ghailmh agus Cail Cúnig sna leachchanis go dtí seo agus an ceann eile tasna níos déanaí ná singe trónó tá sé le raige bar fearnel idir Loch Garman agus átha clia. Ach beag bútóirí an cluiche seo le Cail Cúnig nua an ghailmh ag brethir an tar eile. Is tá puck séir ag Fhailí carta nacht an son tar líise agus seans ag Adam Screeney a chéad cúlín sa tarna tréise fuair sé go leor fuair sé 9 cúlín sa céad le sé ó bhuilí séire agus sean chéad deis ceart san tarna le dó Does é nómad caite. So orda go má agus dúr cláiste an son agus ceann a hastig in áíire ó Fhailí mar níl siad chumá an éair is a bhí in sa céad le. Substitution of the number 23 Sin tar sin dénta Conor Doyle ag fágan na fórna agus an Páirc ag Fhailí agus ifir 53 Marcus Dalton ó Cláraic a teachta seachtómh. Sure Dave Ellen cansa léite go mai cosantóirí Fhailí teachtamach an son tá James Mahan. Pass gan bheith úntaach agus beag puck sleas eile going. Cuoinnig go bhfuil banisteoir líise Damien Carter seoltasteach tín Ardán híos agus Carter Darragh priachas aige. Fuair sé Carter buí céadúir agus an son Carter Darragh. Cansa léite go má ag Tommy Brennan. De líis iirecht maithid teachtasteach ó Brennan. Ach ag deire fóríl an cúgú ceann stréan son puck amach mar agus spás go leornis ag Fhailí a rothair agus ag glúise go má tá Tráchtaire Pas gardisteach an son agus brú agus calís agus beag seansaile ag scríní sé ricní tarringe chun talún an son. Gúlín after an Kenta éist go má in áíir de scríní agus becear go gcuirg sin Kenta Haran Chasnan tá 10 gúlína go bharcéin na go dtí seo trónóna anna cléir fád immer aige agus seans aige an farspar sin ag Fhailí a híine amach gotí 9 gúlín báthhain eile dint an son gohéifteach ag Adam Screeney 1 gúlín diaganis ag fear Cail Cormac chaileachig agus líis díogarní go teachtasteach agus Fhailí in san immert sa tarna le. Ach Fhailí cinnte gan bheith an caiidán is a bhíidir sa céad le ach beir nach bhfuil líis ag ligantómh ach gur puck sleas eile
Cansa Uibh over na Gortóirí agus anna de ón dáhéh Tráchtaire seach an son Uibh fiche James Cuddy Tráchtaire seach Ian Líse agus Uibh seachtaíag Alex Kavanagh Fhailí ó Chail Carma Cilachi Tráchtaire seach Ian Fhailí. Mar Jack Breen tá fágan den Páirc de Laois agus Alex Kavanagh Tráchtaire seach de Uibh Fhailí agus cíimiid gan second cétá ag fágan na Páirc an son. Se an bhirt caitheamh 30 buinte ag an aimcé na seachún Uibh Fhailí an ceantas smacht go háling ag Scríní agus Burton acha leis is cuma sin Adam Scríní ga halíonnta ríist aige Haran trasnán dos éon cúlín aige hinis sa cluthe agus de gúlín glán atra. Cahra uairclaigh caite in san tarna le agus cé gur thosnaigh Laois beánaí níos fearr agus cúl luach an sanna Cormac Byrne le beidir cúgnómna nús an lámh an uachtar ríis ag Uibh Fhailí agus iad ag tarn clóthe in san caibhlann seo. Puck sleas eile. Beidh an dáhéh seanna cleachta ar an sciilsa fé ar an himmartha. Ceann son Uibh over Líse. Agus siar go fada le Tommy Brennan. An pass sin ar stray agus Uibh Fhailí teachta ríist. Spás a sig leis an ceann áthasa, seachtaí Scríní ríist. Ní Scríní ach tána díthá Tráchtaire seach Alex Kavanagh. Dí Hallavú agus Clipper Dimmerhór is a gír an Slidra Gordach. Nós an réitor ligantas na Clippertí agus ligand an shelf tachtamach seachún Shane Rigney. Dulles nach an pass tuach amach an so the Adam Scríní. He shall stop her and son. Go héfachtach ag an coolbar broken O'Reilly. Ach ag an terra canic an réitor gribh Calís Rivishin agus beg buile séir eile ag Scríní. An ceann sa tarring Harnash stop her gama. Ag broken O'Reilly sa coolfar for Líse. Ag an terra beg Chancella ag Uibh Fhailí. Agus deis score eile ag Scríní. Leis Castal chuma ó lán chúlaí Líse sné Cathal Cuddy agus an physio Tráchtaire seach Uibh seachtaigh Joseph Pearson chuma Tráchtaire seach ar Éireann Líse má se na hathra go léir agus go leor á dhéanamh a caiigh an lán chúlaí an Páirc a gágan tá Cathal Cuddy tá arrás ritan tá Tránóna le gortú far éir agus Uibh seachtaigh Tráchtaire seach an áitiúd. Green fós going ach chat begáin in four an sat le couple nómad nós deis eile ag Uibh Fhailí agus ag Scríní Shriel se cool sa chéile níos am gan sé sin sa tarna le Haran trasnán sin ceithre coolína sa chéile ag Adam Scríní agus in áíire sinné an fear mórdómh ríist mar bhín go mion minic ach beag gá níos mó immerthirí bheileisteach san immert má héon siad ráitín cléthe le ceannis. Uibh Fhailí ag neartú dreamar an tarna leach seo dul raig. Cuoinnig gur casan fór na gcuine chéile in san grád múnar gábh líon ó hin ard ó chád ar fad agus san lábhanúachtar go deire ag Uibh Fhailí nád a fehéin le nád a 30. Is go búbeidir chuir tús le ré nua úntaach féis an Uibh Fhailí go deire a rion dul Harnastí Colin Spain. Gáin níos cúnas tarna le. Ceann ardthaige for sé saonc agus buile ar na cosan sin agus deis eile an son ag Scríní. Ní líon deithnas ná deabhar teachtamach an ceansa. Éon nóid díag fácha in san tarna leach. Banistóir an son sin é Leo Connor agus na Tráchtaire Tráchtaire seach ón Dave Lína. Cé gur chur Laois túsma leis an tarn le agus cúil agus gá chúlín lucha có cúna sé nómad an nús a bhaicas an bhar seo Adam Scríní tá Laois féhrú a ríist agus Uibh Fhailí agus Grime láidir Harnais a cuasaí acu. Adam Scríní agus an ceann sa ríist tóiste go maithaige
Ga ceann a bhúlann sé, crainn go maithantá tránóna den ómar de mar sin fácathe. Agus sin haon dó trí cethir cúigas I chéile ag scríní ceir ceann déag in isige ar fad tránóna agus doséin cúlín a ríist atra. Clárna scór began in Mála Gahrú tá sé ahar ríist ná a feice cethir agus é sin ag gíomhálaí dó sé an san dé bheile ag líis agus tá den ómad nó dos é nómad an scór dearnach ag líis tá si imime amachchas an cléthe go cinnte cuman amachchas inis in áíir ar íomhálaí mar bhíle tamil fada in áíir is chansan son ag Shane Rigney an Countson ag Turlingt ruair an Coolbáire léad go má ó an Countson caiilte tá líis fé bhrúisteigh íomhálaí ag tréad agus ag ggéirigh seileadh gáilt déint go man son ag Dermot Dooley ag deire teach amach agus an pasctí fearr Páirc seo chuin líis bát bháin eile seo go bhfuil le Ger Quinlan seileadh gcónaí an son ceann son ag teach isteach agus ag deire Haran Trasnán scór má fós bearna anna bhór idir na fórna antá I Páirc líise nó in san Tulach Mhór. Ceann son ag Cormac Byrne má se dó a hain Cormac Byrne sa cluthe. Ein Julian Diag after Shachung Irit Tachshako Cormac Hogan. Glorg Burnisteig. Shalav ag líis. Ceann ó Garrod níls go cad a bhíon aint an son ag Ger Quinlan. Ach Roéis got íomhálaí teachtamach agus ggéir Curti Collins Spain everyone's on. Cumán agus Berir ach ag deire well Carrick Tastal agus Ter Gainan ag deire an íomhálaí chur ar an únsaí. He's fungant on Green Dyrach meha he's and son sa Tulach Mhór and Council meha Haran Lína Shakti Love Leo O'Connor agus began puck schlasa ag íomhálaí beise sás is stochas an cumar scéil go meisiad in san cléthe leachainis operle din of an áiteach a beidir ach mór am lán is mór an méid é ceir chúlín agus fethe agus 8 nómad fóstal puck schlasa son ag Colin Spain. Oh, fur for leis an pass. Seach fada le Dan Burke. Burke ag Garishach deis an sáig Fhailí. Oh, cad é mar creek ag Dan Burke. Gan é chuirsteach na láha níor gá. Skill galore an son ag Burke. Agus an luch lant áitiúil Harvest ás the solas an lei gan ceistan is after a héna fethe cahar. Gwyna dó a seacht. Agus sin. Cancel later go maith ag íomhálaí. Ar bhfuil a dint an son agus fácan son ag Colin Spain gur tú a chur isteach ar cím an physio ag tuairt airad híos tá fuil ar aig beise go bra ach is do go cíalmhar an son a tathú a dhéanamh an son seachún Ter Gainan. Unéir go cinnte ag íomhálaí ar cuasaí ón Páirc Dúrach Stigar Páirc fear chúl dire agus iling géir go maith an son seileadh gcónaí cai sé dul ar neisbéidir seach sa lár ag fanacht an son tá Shane Rigney agus an Council go halíonnta Haran Trasnán ag Rigney an ceathrú cúlín ag a siútránóna agus íomhálaí inis ar sábhín so. Bearna Olmhór oscailte atra. Cúlín Diag agus seachú íomhálaí a ríist. Sto go bhí deise go beidir gon ina galamh a múdais dul ar aig dúirtín cléthe leachainis ach sin ceir seachtain ó hin agus an galamh ag siag fanacht do cléthe níl aonrad níos fearr ná cléthe agus tá cléthe seo cé go bhfuil paistí nóir leanúid ar ás. Ba siad Harvest ásta cléthe breise bheitá agus go leor le hibrúar
Don chéad bhaut Ellen, counts on it, Tráchtaire on a D, Alex Kavanagh, Ord Coolín on Sonny Kavanagh. Shea Coolín de Gatra. Cú nóma de gnáam, agus beag nóma na góla chur leis, tá iver fithe cahar, Patrick Taff, Tráchtaire Ian Uibh Hallínis, agus an baintse geola bheith full ag an dáhéhan sá. Substitution on the number 44. James Mahannick fágan na Páirc. Tá Glenmach chuiristeach go siút Seanóna, dúra cosa uair agus deise hart a fanéil, Pastín ó Leo O'Connor dhéanamh ag an stad áirithe seo. Se chun Uibh Hallí a ríist. Tá lísigh thuirsúin is braham, agus well, gonna ceart a hart a Diarmaid Dooley, dhéan se go maith an count an a bhuachant. Dooley a gcónaí. Ach bhfuil Tom Cuddy, tá cléim má immerthe Cuddy a héana agus óin Cuddy agus Cormac Hogan go maith an passion a methir stray. Agus an solas go maith dún begánín an son green a methe screeny. Tráchtaire an na cléir fáidir mar gada Uibh Hallí Seanóna Cuddy, clúdach Sheeran son, sin Tom. Pass gan bheith útach, dúrach seachtí lábha Shane Rigney, Ceithre Coolín má sa clé ag Shane Rigney, tá sé sin ard. Tá sé sin ard agus tá carta buí hena féin inis ag Tom Cuddy agus tá an tarna carta buí agus an carta darag agus cílíonn sé sin go bhfuil líis taobh le cethirtíag das na nómadí dearnach an son. Bhíon cumán sin róard agus tuige sé sin go maith. So má se tá banna short me isteachtaíonn seachtán agus beag Tom Cuddy. Caithú rá gur dhéimar sé cluiche maithamaníochta a gá chalíis nar gá agus cai sin farcha gágand dá thura sin. Nis, mar tá déanta mion minic a ruch an cléthe. Screeny le buile séir agus tá Ceiriceáin diaag de choulíní taobh lena anam go dtí seo sa cléthe. Seo deisir ceann eile. Tá sé tris bheith ar Seanóna. Ceann sá dúrach leistigh an cúla cúig ceann diaag inis ag Screeny agus 7 gúlín de Gatra. Héna fé 7, gwyn a 2 a 7. Agus Arroella dhéanamh an son ag Uibh Hallí. Baintse á gúsáid cinnte ag an dáhéhann sa Seanóna. Coolín turna chlár ar chlár na scór ach is an bhfuil ceist fé nach gur chur Screeny é Haran Trasnán. Deisir Dave eile ag líis agus a brú tríd Cody Comerford an counts on ag a deire Haran Trasnán ag Comerford. Scór maith aige. Deisina siúr Dave eile ag Uibh Hallí an counts on it Tráchtaire chun bhar Páirc a Cailking an coola búltan son mí áir ach tá broken O'Reilly ábalta sin is machtú. Seacht gúlín de Gatra gcónaí se tá chlár na scór cearta ag a deireann sa na Páirc Glenisk I Craobh héna fé 7 ag gona 2-8 an scór ceart beag buile sé eile ag Uibh Hallí nómad go leite go ná an fácha ach níl ceist fé Uibh Hallí a bhd roimh an sa Seanóna fiidir go maic na maithe ag an rise agus éon chúlín de Gatra cé gur thosannig líis go más tarna tréimhse le héna 2 tháinig Uibh Hallí isteach san imirt agus scris ceart in áiríir déantain sa Seanóna. Sé Coolín de Gatra deisinis ag Ben Miller an lán cúlí de Uibh Hallí ag an count an a ríiste Turling Garda seach go dtí lábh broken O'Reilly
agus ríist ra sé gar leis ganson í linn chótha fós feice chuibh am cúta gortathe ach bhí go leor ahra ach in áíire ní dhéana sé difriocht be ó héh tuair deirgansa mar tá cléise th Justin Duggan le bu más selefanson a caiilteige agus Turgainan Íomh chur ar an Mhór ríist. Célam Larkin seach sa cúne híos. Tá Alex Kavanagh for se Uibh níos luúthe. Caimhint bhfuil gomláán feismacht ag Uibh an Countson ar fórí láfach. De bhach nach bhfuil nach an carcán ar stré an sonna có. Ránóid suchtá sé sin cíalfar ché go raibh go leor athartha. Tá an cléise seo gan ceist búta ag Uibh agus réisiú raig go dtí na cluichí Laigheanis. Ba si tásta clé breisecá agus scóranna maithe fecinn sa tróna a cúpla ád gur féidir ibrú agus feabhsú cumán Canson ar fóríl séchaing dúirtaí ar fóríl ag líis. So go bhíidir beáin cholatach ag an denómad ag túsan dair le, beidir sin áit gur féidir feabhsú go cinnte agus ba ceisna fé mar scuileidir stachan dá chúil ach ar an mór amláin tá fuair an bha féife ag Uibh am lína. Lávan Ardern son ag an réitor, bun tá sé tucha a Cormac Byrne. Canson ag casa ach léise hurnáis. Ní bhór sé aon bhantáiste beag bulaséir agus ahrúile an son tá Jimmy Highland ó Russ hiún glasise techt isteach an son agus na a men sé an difriúcht an óga seach go chuige second in áíire. Marach go bhfuil gortú ag an bharile agus ní dóla mé. Bulasséir Líis agus James Cuddy. Sé Hurling diag atransa agus Bulasséir ag James Cuddy tá 52 na mar sin fáca Cuddy leis an iireach seo ag taistil agus ag dul thar an trasnán scór san aige. Ach fós solas an léatra le tamil. Cansa smacht an son ag Dan Burke or sin cúldóibh anna críoch biathe. Tín anadí an son sinna Alex Kavanagh a ríist cóimmartúnta tagna scórna cóéasca in áíire. Uibh an sa tránó na héna fithacht is maithan scórála sin go cinnte agus an dánóma dam cútah gorta caitansa bar Glenisk I Craobh an adógéirigh sétan son ag an réitor scór All úntaach ar fad ag Uibh tá cluiche búte go héasca cá sé Hurling déag atar tá sin cáilethe das na cluichí Laigheanis an buatáiltan sa tróna cúil agus 58 gúlín atá ag Uibh dó an ag líis cógáird agus le Uibh a dul raig dína boutaí Laigheanis.